Kalau nan itu, Pak Haji tanyokan, garuik denai ka manyabik. Dalam babini, oi baintaian, itu nan gadang dek Pak Haji pahalonyo. Dalam babini, kok baintaian, itu nan gadang dek pahalonyo. Kada Haji Sek ai batanyo, baa nan kanduang ai indak babau. Alah taragak pulo samalam ko, lah lamo pulo ai tak basuo. Baa ndak babau nan kanduang ai tadi. Supayo sabalun dijawek, tolong jalehkan dulu. Tapi tadi sia nan kanduang ai tu? Ai sasudah Haji tinggakan, ai baganti jo nan bujang tu. Lah jaleh papaintan, ai tu bana kini nan baru. Ai lah jaleh, ai papaintan, ai tu bana kini nan baru. Aluh budi riak danau, kandak duo sajo ni, ya. Daftar mudo dan bujang palala dari rambatan kito tinggalkan dulu. Subscribe to this channel. Dan kandak barikuik kito bari kandak dari USA. Ko ado Pak Haji Sek Dadal, Dawan, dan Cai, dan rombongan. Bakandak lagu Ka Sungai Yang Baru. Kato Meri dulu. Ko pasan dari Pak Haji. Macokan pantun dek Pak Wakin, kito bagurau samalam suntuak batigo Meri mandendangkan, lah babaleh pantun jo lagu nan badendang ganti baganti. Kami USA mandapek kaba angin. Buah kini lah ranggang dari tampuak. Nyampang ko iyo nan bakian, capek Pak Haji diagiah tahu biak USA nak mangamehi. Batanyo tiak ka tukang saluang suara mah. Makan lapeh, kabek ujuang saluang ni. Kabek ujuang saluang, bak lah lapeh. Bak lah lapeh kabek ujuang saluang tu. Yo, biaso mah kabek ujuang. Ini lah lapeh. Makanan urang pangalaman. Rancak. tibo, ya, rombongan Tigo Sepati, ko ado Datuak Pucuak, Harimau Damam, dan kawan-kawan, Mak Sudir, Hujan Rinai, sarato Lojang. Ya, selamat datang. Dek Dancai, dek lai datang, USA bana tu rombongannyo. Oi, ati kanduang, oi, batin adenai, agan pulo lah nan kanduang. Oi, batin adenai, agan pulo lah di mangimbanyo nan kanduang. Sabanta. Naiak baliak oto usang plat standar kaya. Bloknyo standar. Blok, blok standar. Ah, tu ciok ber, ya. Oto usang blok standar. Ya, Pak Ur Rahmat Khan, Bang Bonar, samo ka dalam, betul juga, selamat datang. Sabana jo kawan-kawan, Mak Datuak Pucuak kan ado pulo. Alah, bamano datang cobaan, lai manadi ado, taguah juo lah Dancai. Di manadi ado, taguah juo lah di marimbanyo, taguah. Baun, baun, baun badak. Iko kandaknyo lalu Dancai. Oi, Abang Bonar, lai nyo tibo. Jauah ko indak baturuti, dangakan sajo baritonyo Tuan. Dangakan sajo baritonyo, suah dan adinyo Tuan. Ya, di lagu Sungai yang Baru, kandak USA ko manompang pulo rombongan Tigo Sapati, ya. Ko ado Datuak Pucuak, Harimau Damam, Bang Bonar, Siriang, Mak Sudir, Hujan Rinai, dan baitu pulo Dojang dan Pak Urang Batan, mangucapkan salamat bagurau, salam suntuak. Dan salam bagi dunsanak, dunsanak kito pagurau nan liek. Kini, ya, istimewa kapado si bangka tuan rumah, tungganai alek gurau kito, keluarga Mak Sawir. Hitungan gurau kito pado malam kini, salamaik bagurau, salam suntuak, dan salamaik menempuh hidup baru kapado kedua mempelai. Dari Tigo Sapati, kito bapanjang. Eh, Amak Sidin, jauah jan rinai, Tigo Sapati, danga malam ko. Di malam isi ka salasai, ujuang jo pangka basangketo harimau damam. Ujuang jo pangka wai basangketo, tolong sampaian, oh lalai. Dek Abang Bonar, pauo kini, harimau damam kan ado pulo. ibo ati, dek nan kini mambayang elok, rang nan lamo lapeh. Mambayang elok, urang nan lamo lah dima-dima, ujan ari nai. Yang baru, kandak USA, basaba USA sabuah lai, lagu berikut dibawakan iyo juo. Kito bari dulu kandak dari rombongan Tigo Sapatiak, Datuak Pucuak, Rumah Damam dan kawan-kawan. Lagu bamikak Ujan Baribuik. Oi, kotak dek ari, dewo ujan baribu. Indak ka runtuah lemak rumah nan gadang, rumah nan gadang lemak di bak nangko. Jikok bak nangko lemak cobaan itu. Rasokan lemak, oi, dengan tanang. Rusuah den lino lemak, oi, ko den adino. Tolong Sri, sabalun Mary iwit ka kateh, dari Tigo Sapatiak naiklah Sri baliak, tapi raunkan dulu saluang nan pakai dan aluihkan rawiknyo saketek, Sri, ya. Sabanta. Ko dari duo sejoli, Mas Tuan Mudo dan Bujang Palala. Dek karano lapiak duo jo tigo takambang pado malam ko, siriang lagu ko kami izin dulu, kami salangkah, kudian dunsanak ka satapak nan malakehkan samo sajo. Yang gurau kami singgo iko, tarimo kasih. Duo sejoli, Mas Tuan Mudo, Bujang Palala, salamat jalan. Oh, boleh. Gancai. Ai, ai. Ko pasan dari USA, kami dek mambok kinantan pulo dari Sungayang, bakukuak pulo lah kinantan Pak Haji tu. Gancai, ya. Bon badak lah. Cubo. Di tempat ni, Bu. Panggang sih, Bu, ah. Ya, kopi. Oi, harimau damam, lemak tigo sapati. Oi, ujan ari lai, maksudnyo oi ado pulo. Dek abang bonar, lemak nyo lah. Ka malah dagang dek mak, oi, ka babali. Oi, rumah ciek dek mak bakunci pulo. Rusuah den adiknyo dek mak, oi, ko den adiknyo. Sabanta. Biarlah bijak hari itu. Lagi lah, Pak, cek. Lagi saya lah, Pak. Sabanta. Di lagu Ujan Baribuik ko manompang pulo Mak Sudir. Ya, dari Mak Sai sasudah ko tingkah Dancai, tapi sabanta dulu. Dari Mak Dang, ya. Naiak Dancai ka sana. Tapi sabalunnyo manompang dulu Mak Sudir, Ujan Rinai, Seriang jo Daujang. Dan partamo ucapan salamaik bagurau, salam kabake dunsanak nan hadir pado malam kini. Malalui bagurau saluang jo dendang ko, mari kito bangun jambatan hati, mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak. Sambia malestarikan kesenian tradisi kito bagurau saluang jo dendang. Gunuang Singgalang jo Tandikek, tampek bamain alang jo anggang, saluang jo dendang ko bungo adaik, pamainan anak di ranah Minang. Ladang lobak Gunuang Singgalang, baladang padi di bawahnyo, dendang rancak saluang badantang, sananglah kami mandanganyo. Tolong sampaikan ka Gunjang judul lagu iko dari Mak Sudir, Ujan Rinai dan Daujang. Dan dari Mak Dang, kateh, Dancai langsung salam dulu. Kapik si Buo. Buo. Sasudah Dancai naiak. Kami jo taragak induak kaset nan di sabalah Pak Haji Said ka Sutan Marajo. Ya, kalau ndak baragi kain putiah, tolong Daman. Di lagu Ujan Baribuik Kandak tigo sapatiak ko tikam dek Daman sana. Rombongan dari Padang Gantiang, selamat datang. Bang Andi, Bang Umpin, dan kawan-kawan. Dan langsung kami perpanjang dari Bang Andi dan Bang Umpin dari Padang Gantiang, ucapan selamat bagurau dan salam kepada dunsanak nan hadir pada malam ko, sepakat jadi tuan rumah dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Dari Padang Gantiang, Bang Andi serta Bang Umpin. naiak dari Salamuang. Dari Adang. Kandaklah samo, Mak, kami denang, kami denang, Mak, lakak uri. Paciklah dunia, Mak, banyak nan kayo. Nan bansaik namonyo Adang pai dilengahkan, pai dilengahkan, Mak, pai taun. Tigo sapatiak, Datuak Pucuak, Rumah Damang. Ah, nak samo kanai baniah sawah tu. Nan baju merah ko pulo dek ka sana, Bu Iwin. Dari tigo sapatiak. Apa? Lah tu dah, Mak. Yang mana? Yang biasa-biasa udah buat yang banyak teh, eh. Tigo sapatiak aneh, lainyo datang. Ya. Dek abang bona rane, bamanuang jiwo, bamanuang jiwo, ane, antahlah di Banyak bana, ane, pitih di pinggang. Hai namun batin ane manangih juo, manangih juo ane, antahlah di Sahabat Tauhid, bukannyo bamanuang yo pasan Bang Bonar, tapi dek mandanga pantun Iwin, lah lamo kito ndak basuo, lapeh taragak Bang Bonar malam ko. Assalamualaikum. Dan sasudah tu tikam dek Sutan Rajo, yo, Damang. Duo sajoli nemak lai kamari. Oi abang bona rane, oi ado pulo. Sapadang gantiang ane mak nan baru tibo. Oi, kanda. Oh, iyalah. Oi, nan si bansaik ane, batanam budi. Jaso samiang ane, lai ilang sajo. Oi, ilang sajo ane, mak, antahlah di. Tolong, Daman. Ya, Daman, katek ka sana pun. Iko lah baru sobok di HP ko, sobok baru. Oi, nan sabik pulang jalan alun. Makasih, Mak. Banyak jatuh, mak, tapi pakan. Woi, kok santano dapek lai mamak liek. Luko di batin, Tuhan lah tahu. Tagadek pandai, sabanta. Sabalun nan lain naiak, tolong, Daman. Sana buliah lah naiak pasan dadawes. Eh, coba. Dari Pujangga Channel, da pindah USA. Sana buliah, Daman, sasudah tu pasan Mak Sudir, Dojang dan Ujang Dinai, sabalun kito alih naik Mary, sana buliah. Oi, nan di bawah, mak tabantarana. Dalam daerah yang raya. Oi, nan di pondok, oi, tabaniang sakik. Santano kawan, oi, datang mangilau. Ubek barason, mak dapek. Ya, sabalun kito gelek ka lagu barikuik, dipapanjanglah dulu ka lagu Ujan Baribik ko, Nek Mary urang Batu Balang, pasan Mak Sudir, Ujan Rinai, sarato Dojang. Tapi baandai baliau di siko, danga dek Mary elok-elok. Pulau di baliak pandakian, pandan tajelo ilia ladang, batang padi jelo bapilin. Kayu ka lubuak tajelonyo dulu di angin bajeloan. Gurau ko taambiak ka jambatan, jambatan cinto jo kasiah sayang. Nyampang baraso lai ka mungkin, tamui isuak ampek mato di situ batin ka dikatokan. Alah. Ina jaleh pulang baliak. Pulau di baliak pandakian, pandan tajelo ilia ladang, batang padi jelo bapilin, kayu ka lubuak tajelonyo dulu di angin bajeloan. Gurau ko kito ambiak ka jambatan, Diak. Jambatan cinto jo kasiah sayang. Nyampang kok raso lai ka mungkin, tamui jo Sudir ampek mato di situ nan batin ka dikatokan. Masya Allah. Kopi, Bang. Ah, tu yo. Harimau Damang. Nah, nah. Ah, sabanta dulu, Mary. Kau dari Tigo Sapatiak, Harimau Damang dan Datuak Pucuak, ulanglah pantun Mary tadi dulu. Harimau Damang, memang dangakan kini. Mak, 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 mak. Oi, mak. Ya, mak, pergi keter. Datuak Pucuak, memang dah sudi rado. Banyak bangabonan, memang bauwado. Tak guno itu, memang kito sasali. Suratan sudah memang sajak dulu, sajak dulu memang kakak. Ah, ko dari Bang Andri dan Bang Umpin, paguru kito di Padang Gantiang. Kito dek baru basuo dan baru tahu kalau Mary kampuang di Batu Balang. Tasirok-sirok darah Bang Andri mandanga Batu Balang. Ko manantu urang Batu Balang, manantu Inah Batu Balang lai. Oi, dek Abang Andri, memang dek lai datang. Di Padang Gantiang, memang pai bana tibo. Kini mancalon, memang ka Batu Balang. Oi ati Tuan, sajo nan denai tenggang. Oi batin denai, memang agak itu lo, agak itu lo, memang pai bangari. Cobalah Tigo Sapatiak, lah panjang pulo ka ujan baribu kodang tu, kito dak lah mulai banyak. Di lagu berikut lagi coba panjang, kito puta lekok baliang-baliang, dialiah pandangaran ka nan lain. Ya, barikuik, kito bari kandak dari USA, sapa? Cek, cek, satu. Tes. Cek. Kita ambil jo Sulawesi, Laban jo. Ya, dari USA bakandak lagu, kok nampaknyo lagu dari Sawir Sutan Mudo lah. Kebetulan Sawir Paduo sadang di pentas. Langsuang naiak di lagu ko Dancai. Kan iyo juo lagu bakandak. Ya, terima kasih Bang Dayat, rombongan, selamat jalan. Kan iyo sajo. Kan iyo juo lagu dangdut. Siriang lagu iko kami rombongan dari Padang Gantiang, Bang Andri dan Bang Umpin. Mohon izin dulu ya, tinggal dunsanak samantaro proses bola kita sampai selesai. Bang Andri dan Bang Umpin ndak boleh babaliak pulang. Terima kasih Bang Andri, Bang Umpin dari Padang Gantiang, selamat jalan. Dipapanjang ka lagu iko dari Mak Sudir, Ujan Rinai dan Daujang, bapasan kami dalam pantun, danga dek Mary elok-elok. Mati pandan malah dahulu, rabah manjulai bajeloan. Dulu bapandan di tapi lasuang, sampai tarandam masuak aia. Takaik kaki dek durinyo, tajun ka banda sularonyo. Mary anggan kami lah tahu, tagah dek pandai mambaokan. Tahu dek kawan ka tasingguang, pandai batanam tabu di bibia, paik di kaku manih juo, racun dunia Mary kironyo. Kasangka. Serius. Bisuak singgah rumah suak. Nan ko surek baleh babaleh, doakan umua samo panjang, dek saluang tolong manyampaikan. Siang malam kami badoa, panjang umua ayahnyo maneh, nak jan capek kami tagamang. Kan iyo Ya, maaf, Mak Sudir, tadi bakandak Mary ka naiak, tapi lagu ko taiciah kaset dek Mary. Dari USA, dari Dadra, Suko Sari, Niak Salamu. Oi Maria, mari tangah lauik, oi babunyi pukua 9. Anak dagang mati tatangkok, ujan di langik mamandikan. Oi saluang tolong lai Lampu ciru lah malubang, pamenan anak saluang. Manajo daman lah, maikam sanabuh sabalun kito liek ka lagu lain. Tolong, Daman. Pendek lagu tu. Ndak, ndak bawa. Induak kaset, Mak. Cubo, Daman. Batu Balang, tapi lah. Dalam, kita tinggalkan dulu kan. Besok tukang kaluang datang lo. Ya. Cek lagu lai sudah tu mungkin tukang saluang malapeh arak. Kito tinggalkan dulu kandak USA dan basabak USA sabuah lai jo lenggangan gondonyo. Kito bari dulu kandak Bang Bonar rombongan ka sabuah lagu bamintak ka ladang teliang. Pak Lembek keluar tadi. Inyo dulu. Lagu yang tadi macam dulu pernah lagu sabar. Lagi lihat yo. Lama dah. Hah? Lenggang apa? Di keluarga dia tu capek. Oh, iya, mah, capek lah. Hari ya, sama boleh. Sama boleh. Oh, jadwal lah, pila lama. Oi, diagiah lagu mak ka ladang teliang. Jo kawan-kawan mak lah sairiang, dek abang Bonar mak oi mangandakku. Oi alang sarik mak tungga babeleh. Kok nyampang sakik oi ngilu jo paniang. Ubek sialah mak oi mancari. Bang Bonar danga mak oi jaleh-jaleh. lah. Lah. Baso lah dah. Tak tahu, susah. Oi, kalau itu nan batanyokan, tingga nan lai, oi, tampek nan sari. Oi, rusuah ati lah kok dikatokan. Rusuah baraso dek mak kaimbangan. Pai nan indak lah ka baliak lai. Ko dari Bang Bonar. Batanyo cek ka Tek Kadai. Seri, ko lah patuik nasi nyo mintak kan. Tulak di urang tu. Lah bukak lapiak baru pulo Tek Kadai nan kami tigo sapatiak ndak bagian tahu. Tigo sapatiak wadangakan bilang. Disuruah datang, inyo tak tibo. Alah baragiah kain putiah. Tasirak tapai sinan. Oi, kini, kini, alialah langkah. Oi, pado isuak, oi, jo aia mato. Ka taruih banyak, oi, bahayo. Oi, amak supirnyo ka Batu Balang. Ka Batu Balang, oi, mancalono. Oi, mancalonyo amak supir. Ka Batu Balang mak supir ka pulang. Mancetak batu mak oi karajonyo. Mancetak karajonyo. Ah, sabanta tu. Sabalun nan baju merah ko kateh pasan Bang Bonar, dari Mak Sudir, Ujan Rinai, dan Dojang kateh Meri sanabu dulu. Tapi bapasan pulo baliau dalam pantun, danga dek Meri urang Batu Balang elok-elok. Ramilah pakan di Payokumbuah, banyaklah kain dalam kadai, rancak dipiliah lagi kain. Cari ka toko agak sahalai. Balilah suto nan rancak ragi, saruang palakek kalun padang, dipakai rancak di hari rayo. Denai ko seken lah sangaik lusuah, Mer. Indak ka mungkin ka kanduang pakai. Elok dialiah ka nan lain. Carilah jodoh nan sasuai, cari nan mudo nan banyak pitih. Meri kan baniaik iduik sanang, jo kami banyak sansaronyo. Rani nan banyak pitih. Badan asa pantuik oi padi ladang. Biaso tumbuah dari nan Ai, minta maaf. Oi abang Bonang jo kawan-kawan. Dek Uda Sudir sanang atinyo, lai nan di awak badendang siko. Nyo sobok jawab amuah, yo saluang. Banangko sulik pancarian. Anak bagadang, oi ati juo. Oi ati juo, oi lari. Sebelum tu agak sakit juo. Iyo, tahun bara? Dalam tahun 2004, 24. 2024. Ya. Ladang lah. Simpan terakhir 2022. Simpan terakhir awak rekam tahun 2022. Sampai batang. Oi, nan badendang, oi, kami basamo. Guru nan di apo nan ndak sobok rekaman awak? Urang puaso tahun 2024. Amuah jo saluang. Saminggu urang ka puaso. Wah, saluang pulo tarakhir kaduo. Tanggal 4, puaso tanggal 10. Sudah tu, sudah rayo, pulang. Sudah rayo. Sudah rayo, tak bulan Mei, kato tuan. Bulan Mei. Juni, Juli, Agus, tarakhir 17 Agus. Sudah. Sampai kini ndak. Agus 2024. Ndak babunyi, ndak babunyi tu. Ya, Bang Bonang, kita tinggalkan dulu. Apo yang pertama tu bunyi? Panyambuang tu ndak bunyi. Cek lagu dulu. Wah, pulang lai. Dia dengan ngondo cek, mak ko ka pulang lai. Ya. Ko pulang tadi. Urang rumah ati. Lenggang nan gondo. Urang rumah ati. Urang rumah ati tu nak sakik. Niat seminggu. Nah, dari Pak Yusuf SA, Lenggang nan gondo. Tanyo alai dek Pak Haji, sakabana bakandak di ansuang, juo nak badendang bamintak, lagu Lenggang nan gondo kasiah tado. Pak Haji mailak kini larek di tangan urang musim apa. Bilo karanggangnyo nan beda, bana rintang marekam oi induak, kaset sajo lah bao nan koi, dak tolong katokan aja nama, nanti arok sajo harimau adamu. Ya, ka dari Pak Haji Sek USA dipapanjang 10 parlek ka lagu iko, sampaikan dulu ka bagiannyo, Naik Mary, Iwin, sarato Dancai sakali. Ya, kopi. Tanyo alai harimau damam. Banyampang babaliak ka dipeh, dok isangka nan lamo di kalam, ulu disangkuikkan Tuan Rajo. Yo, ilang lah, weh. Ko lah saraso bagurau jaman saisuak, katiko bagurau pakai lampu serongkeng dulu, yo. Jadi cari lai, Pak Sudir, nan ado jam. Pakai serongkeng dulu. Alai harimau damam tigo sapati ado ujan. Rinai ado pulo dek abang, bonar tolong simakkan nan dek dawan. Lelo satu tukang saluang gitu. Yo, laki Samsimar. Dangalah jio buruang tabang nyampang babaliak di pelok, isangka nan lamo di kalam, ulu denai sangkuikkan harimau damam. Lagak-lagak mungkin taraso pulo dek inyo nan dek, nai tak namuah jinak nan dek uda manuruik sajo Tuan Rajo. Nah, sabanta. Masih dari Jarinai dan Mak Sudir di Bang Ajang. Samalam main dalam kubua. Ya. Datang malaikat nan batanyo. Semua putiah. Itu. Datang semua putiah. Dah pakai. Silakan, dah pakai, ya, tukang saluang. Ko pesan dari Jarinai. Ko lah lamo saluang ndak bamandian. Lah agak lambok tadanga di kami.